Muy buenas a todos. Hoy vamos a hablar sobre una de las aves más fascinantes del mundo, el colibrí. Los colibríes son aves pequeñas y vibrantes que pueden volar hacia adelante, hacia atrás y de lado a lado gracias a su rápida frecuencia de aleteo. Estas aves son conocidas por su dieta de néctar y su capacidad para polinizar las flores. Los colibríes son importantes para la ecología y la biodiversidad, y es importante que aprendamos a proteger y conservar a estas increíbles aves. Gracias por ver este vídeo y esperamos que hayan disfrutado como los colibríes.